Квадрокоптер суадзын, хъӕугӕ фигурӕ нырыккон принтерыл рауадзын. Ӕппӕт ацы ногдзинӕдтӕ базоныны фадат ис Ӕрыдоны фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Фӕзынд дзы нымӕцон ӕмӕ гуманитарон профильты центр «Точки роста». Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц нырыккон технологитӕ хынцгӕйӕ. Скъолайы разамонджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы центртӕ районты скъолаты ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Виртуальный шлем, вот его полностью комплект. Квадрокоптеры суадзын, ноутбукы проект фӕнысан кӕнын, нырыккон принтерыл ӕй рауадзын. Ацы ногдзинӕдтӕй спайда кӕнын сӕ бон у Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Ацы центр «Точка роста» йӕ ном байгом кодтой мах скъолайы мах сывӕллӕттӕ ӕнхъӕл стӕм ӕмӕ зӕрдиагӕй цӕуысты йӕ цӕрӕнмӕ, кусдзысты сӕ уарзон ахуыргӕнджытимӕ. Ногдзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм фӕзындысты ахуыргӕнджыты куыстыл дӕр. Фылдӕр ӕргом здахынц практикӕйы хуызы уроктӕм. Центры ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс раст бакӕныныл. Уый тыххӕй сӕм ис нырыккон манекен дӕр. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы та ӕрмӕст нырыккон кусӕнгӕрзтӕй нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ ма дзы ис шахмӕтты уат дӕр. Ам сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц. Во-первых, ну всегда все новое. Ногдзинӕдтӕ алкӕддӕр цымыдисаг вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ шахмӕтты уаты хи бафӕлварын ӕхсызгон уыд алкӕмӕн дӕр. Снысан кодтам сӕрмагонд фӕтк, бацархайӕн ӕрмӕст скъоладзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджыты дӕр сразӕнгард сты. Ам цы ахуыргӕнджытӕ кусдзысты, уыдон дистанцион хуызы ацыдысты ахуыртӕ. Педагогты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы сӕхи фыццаг хатт фӕлвардзысты. Ӕз ацыдтӕн теоретикон курсытӕ ацы ног проект «Точка роста»-йыл фӕдыл. Мӕ мӕ фӕнды спайда кӕнын практикон ӕгъдауӕй сывӕллӕттимӕ ацы ног зонындзинӕдтӕй. Ахӕм нырыккон ногдзинӕдтыл Беслӕны ӕстӕм скъолайы ныридӕгӕн ахуыр сты. Ахуыргӕнӕндон цалдӕр азы кусы ног профильтӕм гӕсгӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр сӕм ис. Сами собственными руками. Нӕхӕдӕг скодтам хиирхӕфсӕн наукон парк. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусӕнгӕрзтӕ бынтон хъӕугӕ нӕ разындысты, фӕлӕ хи къухӕй кӕй архайдтам, уый раппӕлинаг у. «Точки роста» арӕзт у «Современная школа», зӕгъгӕ, федералон проект ӕмӕ национ проект «Образование»-мӕ гӕсгӕ. 2020 фыццӕгӕм азмӕ фӕзындзысты республикӕйы алы районы дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.